Od połowy zeszłego roku wartość spółek energetycznych kontrolowanych przez Skarb Państwa, ale także polskich niezależnych spółek spadła o ponad połowę. Wycena tylko tych czterech największych spółek, czyli PGE, Enei, Energi i Taurona, spadła o ponad 33 miliardy złotych. Ich wartość w tej chwili jest już poniżej 30 miliardów. Więc można by powiedzieć, że no, takie aktywa rząd stracił, tak, w jakiś sposób. Oczywiście, ponieważ nie sprzedaje akcji, to tej straty w tej chwili jakby nie przyjmuje. Natomiast ci inwestorzy prywatni czy fundusze inwestycyjne, no niestety, jeżeli będą się w tej chwili wycofywać z tych spółek, to tą stratę po prostu będą musieli sobie wliczyć. Zresztą nie tylko koncerny węglowe tracą o ponad miliard, czyli o 2/3. Spadła też kapitalizacja Polenergii, czyli polskiej spółki inwestującej do tej pory przede wszystkim w energetykę odnawialną. Jeżeli chodzi o Polenergię, to jest to związane ze spadkiem cen zielonych certyfikatów i dość mglistą wizją rozwoju energetyki odnawialnej w Polsce. Natomiast jeśli chodzi o państwowe koncerny, to za ogromnymi spadkami, znacznie większymi niż spadek samego WIG-u, który potaniał w tym czasie o kilka procent zaledwie, stoi przede wszystkim chęć rządu inwestowania w nowe elektrownie węglowe, co oznacza też zmniejszenie wypłaty dywidendy i ogromne ryzyko dla tych spółek, ponieważ w tej chwili żadne analizy ekonomiczne nie pokazują, że te nowe wielkie bloki węglowe miałyby się kiedykolwiek spłacić. Inwestorzy odwracają się od tych inwestycji, ponieważ no de facto rząd forsuje wizję rozwoju tych spółek niezgodną z megatrendami, które panują na rynku. Paradoksalnie wszystkie te koncerny w swoich strategiach zakładają rozwój tej nowoczesnej energetyki, choćby ostatnie pomysły na rozwój sieci magazynowania i zasilania samochodów elektrycznych, czy nawet jakieś tam pierwsze pomysły na temat produkcji własnego samochodu elektrycznego. Natomiast rząd cały czas forsuje raczej inwestycje no, bardzo kapitałochłonne, które mogą się nigdy nie spłacić, czyli te nowe, duże bloki węglowe.